Happy birthday, Cherubim. Happy, pila na edad di maron? 23. Happy 23rd birthday. Sing lang. Happy birthday, Tata. Say mo Happy message. birthday. Message. Ako message ni mo sa imo ka 23, right? Yes. That in Psalms, in the book of Psalms, that more health and long life will be added unto you. Yeah, thank you. Ngit-ngit lagi. Akong wish ni Bimbim Diri ka, kay Bing, kay hayag diri Bing, oh. nasa Book of Kaminyo. Sigaw yo. Yan. Oh, dapat maminyan siya. Wala eh. Wala Di akong na banan, ako baby. Sige. Tara, baby, oh. Baby. Si happy birthday ni tita. Tawag tata, tawag tata. Si Tawag. Paki. Unsaon pagiyak? Unsaon pagiyak? Unsaon pagkatawa? Unsaon pagkatawa? Katawa, katawa. Na, o say tingog sa nganga. O say tingog sa miming. Asa si Papa? Aman Jesus. Aman Jesus. Ano man? Wow, Aman nasayang. Jesus. Aman Jesus ni tata. Jesus ni tata. Oh, sa heart lagi. And that's all for today. Bye-bye. Bye-bye. Agay!